Nabaliw. Nabaliw. Moments, dahan-dahan lang. Serving. Nasa panasa. Kalo kayo score. Nahawa kasi ako. Hindi ko wala siya. 12 seconds. Giver. Clover. Hule. Lawrence. Giver. Mama Karen. Mama Brian. It's a stepping. Stepping on the line. Serving. McCarmen. Ngayon, second to Ate Bell. Nilapin ni Ate Bell. Two. Hule. Ay, dalawa lang. Score po natin ay 7-4 in favor of Team Black. Serving. Joel. Darna, ang sarap ng palatag mo. Serving. Supriya, the first. Service. Ulit. Harap po. Score po natin ay 9-4 in favor of Team Black. Serving. Sophia. Fingers. Betty Boop! Betty Boop. Sumangkaris. Sinet Hernandez. Pogi. Ay, Pogi. Hulog na naman. Pogi, hulog ulit. To Chivers. Macarmen. To Betty Boop. Kulit. Dalawa lang sila. Kita niyo yan. Serving. Mama Play. Tanya Cruz na. Mitena. Added na to Kulit. Mama Play. Play, play,
Yoki. Ayan, ayan. Ano po, gigira pa ako? Patayin mo na kasi. Patayin mo na, paano mo na napako? Pogi! Pogi, pagod ka talaga. Mamen. Mantis kulit. Ayan. Hagya. Tama Punta. dyan. Gusto mapako. Tapos na siya. Score po natin ay 10-5. Tapos na siya. Okay na to. Serving. Ulit. Ginger. Score. 11-5. Score by Guapo. Serving again. Kulit. Ate Gloria Sende. Nasa kanya sa tumama pray. Score po natin ay 12-5 in favor of Team Black. Serving. Kulit. Adams to Ate Bel. Galit na si Ate Bel. Score po natin ay 12-6. Kalahati Ate Beth. ang kalaman. Go, go, go. Serving. Ma'am L. Fingers. To Betty Puro. Elsa. Ow! Ow, ow, ow! Go, go, go! Pauwihan mo, pauwihan mo. Ayan na, bawi. Ate Bel. Minover. Sophia. Adams. Fingers. Nelsa. Ate Joy. Betty Puro! Napakagaling naman talaga ng isang Betty Puro ng 20. The AKA Darwin Sir. Darwin Sir. Fingers. Tumama Carmen na pakimuhin pumalo. It's an outside. Serving again by Darwin Sir ng 20. Darwin Suga. Darwin Sir. Good keeper. Alison Taylor ng 20. Uncles. Hands. Joy. Hindi pa. Shoutout lang sa nabubuhan ng lamesa. Ode Enrique. Nasa Banasa. To Ate Lawrence. Giver. Oh,
16-8. Pinagbukas pa na. Ay, gumagalaw. Sixteen nine, serving, Ben. Parang wala eh. Baka Ano po, birit? Sapa po, birit ka, birit. Carmen, Mama Ems, Abigail Hinover, Tera Legend si Mama Carmen, Sophia the First, 2, Mama Pray, Abigail, Jingers, Magkris, Tutulet, Jingers. Yun lang. Score po natin ay 18-9 in favor of Team Black. Sila ate yan sa baba. Mama Ems, so cute-cute mo talaga tumakbo. Sila ate yan. Idol na kita, Mama Ems. Sila ate yan sa baba. Nelsa Panes. Ang hindi bulol. Ito, Jigger. Kulit, Mama Pray. Next, of Chris Kulet, Jiggers, to Abidjan. It's an ad Score po natin ay 2010. Kalahati po ang kalamangan ng Team Nelsa. Macarman. Ano 70? class. Naging 60. 90. Tatlo. 30 lang. Sabi ko nga, may balik. Ano ba, gwapo? Ang ginagawa mo, gwapo. Pahilaw daw po. Kanino kayo magpapahilaw? Serving. Ate Rodol. Mga Carmen. MJ! 200. Bakit pa yung naligo? Pahilaw daw po. Nagtatlo ka, MJ! Betty Blue. Downing Subs. Saskatchewan. Tuloy. Pogi! Pogi sa'yo ulit! From Chris. Nagkakahinan ng mga player ng
Ulit. Mama Pray. Score po natin ay 21-11 in favor of Team Black. Serving, Sophia the first. Serving, service ace by God. Sophia the first. My first time. Sophia. Di ba dahil Serving, Sophia the first. hindi mo naman pinayagan? Aww, Ala! si Ma'am Chris gusto maging attacker. Wala decision siya. Talon palo si Ma'am Chris. Sino ba yata? Serving, Mama Pray. Warning 12. Serving, Colette. Kasi pag marami. Annabelle, yung Mama Carmen. Ano kasi pera-pera pag marami. Ano yung gusto? Serving, Mom Ems. Pumasok, Mama Carmen. Punelsa, Kumamens. Score by Nasa Vanessa. Score po natin ay 24-13. Serving by Daming Sid. Daming Sigat. Hindi niya, hinago. Ilaw, please.